Tamara Frilia Musaratin. Jalan berliku telah kulalui, namun tak pernah kutemukan sosok lelaki seperti dirimu. Sosok yang membuatku merekah layaknya bunga anggrek yang putih dan terlihat suci. Bukannya aku menyerah, aku hanya pasrah dengan keadaan yang kian lama kian merenggut batinku yang telah usang. Aku kusam termakan usia yang hampir menghabisiku. Aku lapuk karena cinta yang tak kunjung datang ke pangkuanku. Bukan waktu yang menghalangi, tapi sikap selektif dan obsesiku terhadap laki-laki itu. Laki-laki yang diam-diam menyadarkanku akan indahnya jatuh cinta. Dan tanpa dia sadari, dia pula yang menghempaskanku jauh ke dasar samudra. Lama aku menjadi pengagum setianya. Bukan pengagum, tapi seorang pecinta. Pecinta yang ingin cintanya dibalas, walau tak tahu kapan waktu itu datang. Sosoknya telah lama ku nanti untuk kumiliki seutuhnya, tanpa ada rayuan dan paksaan yang tak berarti. Mungkin inilah takdir yang diberikan Tuhan. Aku ingin mencari cinta yang lain, tapi hati dan raga ini seakan memagutku kuat dengan rayuan mautnya. Dan sekarang aku terjebak ke dalam cinta yang tak suci lagi. Aku merengut, memberi kesan penyesalan dengan luka penuh kecewa. Seperti itulah aku. Setiap hari, ku biarkan rasa sakit dan perih menggerogoti tubuh ini. Hanya dia yang dapat mengeluarkanku dari derita ini. Derita yang kurasa tak pernah berujung. Aku percaya takdir Tuhan, tapi Tuhan tidak mempercayaiku untuk mencari cinta yang lain. Berjuta mimpi yang kau rajut kini telah terurai kembali dan menjadi kumpalan-kumpalan benang kusut. Kuukir selalu tanda cintamu dalam akar cinta di hati. Bukan ku tak kuasa untuk membencimu, hanya saja aku merasa rela untuk kau sakiti. Aku perih sayang, kau menebar luka yang tak kunjung sembuh.
kau menepis asa yang tak sempat kuraih. Aku mulai menulis sepenggal kalimat puitis yang kusulap menjadi puisi romantis. Hanya untuk dia. Ku berikan seutuhnya hati ini hanya untuk dia. Tak pernah terpikir olehku untuk melenyapkannya dari hidupku. Aku merasa sempurna bila di sisinya. Seruan cinta selalu terngiang di sanubari ini, seolah memanggil-manggil namanya yang tak pernah menginginkanku untuk ku lupa. Namanya yang selalu terkenang di lubuk hati terdalam. Aku mencintaimu, Aska. Ku kecup tanganku yang bertuliskan namanya dengan tinta hitam. Aku tak akan bisa melupakannya. Melupakan semua kenangan yang pernah kita buat bersama. Melupakan semua janji yang kini telah kau ingkari dengan sendirinya. Cucuran air mataku mulai menganak sungai dan mulai membentuk lautan tak terbendung. Serasa berada di alam penghinaan. Aku terkunci di dalam jeruji kemunafikan. Bukan sekedar maaf ataupun sebuah kecupan yang kuingin. Gemerlap malam seakan mengantarku pada sebuah penyesalan. Penyesalan karena sudah menjadi wanita yang tergolong jalang di mata Tuhan. Tiga tahun yang lalu. Aku akan selalu mencintai dan menjagamu, Mary. Aska mengecup keningku mesra. Aku percaya padamu sepenuhnya. Balasku. Aku menyandarkan kepalaku di dadanya yang bidang dan terlihat maskulin. Kemesraan itu tak berlangsung lama. Ketika aku tahu bahwa Aska sudah mempunyai kekasih. Aku kecewa. Aku merasa terhianati. Aku bersedia menawarkan diri karena cintaku memang tulus untuknya. Aku siap menanggung resiko dengan sebutan wanita jalang karena telah merebut kekasih orang. Jadikan aku kekasih keduamu, Mas. Kumohon. Aku memelas berharap Aska mengiyakan permintaanku. Maaf, Mary, tapi aku tak mau berpisah dengannya. Aku sangat mencintainya. Aska melepaskan genggaman lembutku dan berusaha menjauh beberapa langkah dariku.
Tapi kau bilang kau mencintaiku. Tangisku mulai buyar kembali di hadapannya. Aku merasa lemah terjebak oleh cintanya. Itu dulu, sebelum peristiwa ini terjadi. Maafkan aku, Mer. Aku harus meninggalkanmu. Aska beranjak pergi dan hilang dari pandanganku. Sementara aku, tubuhku terasa tak berdaya, layaknya terserang penyakit yang tak kunjung sembuh. Aku bingung, kecewa, marah. Semuanya berbaur dengan air mata dan peluh yang sejak tadi menawarkan jasanya untuk singgah ke tubuhku. Baru kali ini aku merasakan cinta yang teramat sakit dan perih. Semenjak kejadian itu, aku sering menyendiri dan terus mengenangnya. Aku tak mengerti mengapa semua ini harus terjadi padaku. Adakah di dunia ini lelaki yang mau dan berusaha jujur dalam menjalin suatu hubungan? Aku putus asa. Aku memetik satu persatu kelopak mawar yang mulai layu. Berharap dia kan kembali ke pelukanku dan merenda tali kasih seperti dulu lagi. Tapi, apakah itu mungkin? Aku yakin sekarang dia sedang berbahagia karena sudah menjadikan kekasihnya sebagai seorang istri. Sedangkan aku masih tercekik dengan kesendirian ini. Aku ingin pulang, Bu. Pulang ke pusara indah Ibu. Setiap hari, aku berdoa begitu. Berharap ada malaikat maut yang lewat dan mendengar doaku. Hati ini terasa sunyi. Tak ada lagi rayuan gombal yang kudengar. Tak ada lagi janji yang kupegang. Lalu, untuk apa aku hidup dalam kenistaan yang tiada berujung dan tiada pula menemukan titik terang? Apakah Tuhan sedang mengujiku? Aku tak sanggup, Tuhan. Aku ingin bahagia. Percikan kata terlalu bersemangat keluar dari mulutku. Tanpa kusadari, kakiku melangkah lemah menuju daun pintu yang dari tadi terbuka. Aku melihat cahaya terang. Lebih terang dari cahaya matahari yang bahkan bisa membuat matamu menjadi buta. Aku keluar perlahan, berusaha menggapai sesuatu dengan jemari-jemari lentiku. Aku tak tahu apa yang sedang berusaha ku raih.
Tiba-tiba, jemariku menyentuh sesuatu yang lembut. Sangat lembut. Sekilas, cahaya itu mulai redup. Namun, tidak sepenuhnya padam. Aku masih tidak bisa melihat siapakah sosok di balik cahaya itu. Mataku terlalu susah untuk menangkap setiap gerak-gerik bayangannya. Aku terkesiap ketika dia mulai menunjukkan wajah anggunnya. Aku kenal dia, sangat mengenalnya. Ibu? Tanyaku pelan. Ibu hanya menganggukkan kepala. Tangan ibu mulai menarikku dengan lembut. Ibu membawaku terbang ke tempat yang tak terduga. Putih. Semuanya putih. Ibu tersenyum melihatku yang setengah keheranan. Entah mengapa, semua rasa beban yang tak mampu kulalui kini telah hilang. Hilang seperti abu yang berterbangan. Aku bebas, Tuhan. Aku terbebas dari semua penderitaan duniawi yang tak ingin lagi kuingat. Kenangan pahit bersama Aska tak lagi kuhiraukan. Banyak yang lebih menyayangi dan mencintaiku, termasuk ibuku sendiri. Dan kini, aku akan abadi bersama ibu di tempat suci dan putih ini.